Kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg uas kuv nyiam tshaj plaws nyob rau kuv lub neej. Ntev los lawm muaj tsob ntoo loj loj thiab ib tauv huab me me. Tsob ntoo tau thov dej los ntawm tauv huab. Tauv huab tau teb rau tsob ntoo hais tias, lub sij hawm no kuv tseem muaj dej tsawg tsawg xwb, yog li ntawd tsis txaus yuav muab rau coj los yug koj. Ntev hnub ntau hmo dhau mus los, tauv huab tseem teb li ntawd rau tsob ntoo xwb. Yog li ntawd tauv huab thiaj li tau ncaim ntawm tsob ntoo mus nrhiav dej nrhiav nag coj los yug rau tsob ntoo. Tauv huab tau ncaim mus ntev hnub ntau hmo. Thaum tauv huab nrhiav tau dej thiab tau nag yuav los yug rau tsob ntoo lawm, ces tauv huab mam li rov qab taug kev rov qab los rau ntawm tsob ntoo. Lub sij hawm thaum tauv huab ya los txog rau ntawm tsob ntoo, tauv huab pom tau hais tias tsob ntoo nws twb tuag qhuav tag mus lawm. Tauv huab thiaj li quaj thiab hu hais tias, ua li cas tauv huab mus nrhiav dej nrhiav nag txhawm rau tsob ntoo xwb, ua li cas nws lub neej ho raug txoj kev txom nyem zoo li ntawd, ua li cas tsob ntoo ho cia li tuag ncaim nws mus lawm. Lub sij hawm thaum ntawd muaj ib tug neeg tuaj pom thiab hais rau tauv huab hais tias, tauv huab me, yus tsis txhob tos kom yus muaj txhua yam, yus tsis txhob tos kom yus zoo txhua yam, yus mam li muab rau tus neeg uas yus hlub ntawd. Yog hais tias yus tos kom yus muaj txhua yam, yus tos kom yus zoo txhua yam, tus neeg uas yus hlub ntawd nws yuav tsis nrog yus nyob lawm. Lub sij hawm thaum ntawd tauv huab thiaj li quaj thiab chim siab heev. Ua ntej thaum tsob ntoo yuav tuag, tsob ntoo hais rau tus neeg hais tias, yog koj tau pom tauv huab no, qhia rau nws hais tias kuv hlub nws. Ntawm no yog qhov qhia rau peb sawv daws paub hais tias tus neeg uas yus hlub, yus tsis tos kom yus muaj txhua yam, yus tsis tos kom yus zoo txhua yam, yus mam li muab. Peb ua neeg nyob peb tsis paub hais tias tav saum thaum twg peb mam li muaj. Yog hais tias tag kis neeg kis xwb es peb twb ho muaj txhua tsav txhua yam lawm no ces peb muab tau rau tus neeg uas peb hlub thiaj zoo ib yam li yus lub siab ntshaw. Tiam sis peb ua neeg nyob peb tsis paub hais tias yog hnub twg mam li muaj txhua tsav txhua yam. Tej zaum 10 xyoo, 20 xyoo puag tom ntej no peb mam li muaj mam li zoo. Yog tias zoo li ntawd xwb, tus neeg uas yus hlub, uas nws hlub yus ntawd, nws yuav tsis nrog yus nyob lawm. Yog li ntawd, txawm hnub no yus tsis tau muaj dab tsi los mus hais rau nws hais tias yus hlub nws, nrog nws nyob, muab lub dej siab dej ntsws rau nws, txhawb dej siab dej ntsws rau nws, kom yus txoj kev hlub nyob mus tag ib txhis. Yog li ntawd lawm, yus txoj kev hlub thiaj li yuav tsis plam mus rau lwm tus, yus thiaj li yuav tsis zoo li tauv huab uas yog quaj ib leeg. Yog hais tias yus tos kom yus muaj txhua yam, ces los txog tus neeg uas yus hlub ntawd yuav tsis tos yus zoo li tsob ntoo thiab tauv huab lawm mog.